Permisi, Mbah. Di sini nerimo jasa santet dak, Mbah? Dak, nerimo jasa rias penganten. Yo iyo, nyantet. Ono fotone? Ado, Mbah, ini, Mbah. Oh, ganteng yo. Ado masalah apo dengan dio? Aku beli mobil samo dio, Mbah. Gudingnyo baru dipake seminggu lah ban pecah empat iko, Mbah. Mangkonyo lain kali kalau beli mobil second di Palembang, itu di Akur Motor TT Palembang, di sano terjamin. Ya sudah, gek san, cuman tolong anu dulu lah. Yo, wis. Pegang. Cendol dawet, melok joget. Cendol dawet, cendol dawet. Mano dulu? Tangan dulu, Mbah, ini yang ngembek duitnyo. Oke. Ai, tak guru aku ni. Mbah, cak keno santet aku ni, Mbah. Ntar, tengok foto tadi. Ini kau bukan? Yolah. Oh, dio yang nyuruh aku nyantet kau. Oh, jadi kau nyantet aku. Dibayar berapo, Mbah? Sebungkus rokok. 10 pak, santet balik. Jadi? Mantap. Cendol dawet.